لا قرأت سورة حفظت جزءا حفظت استنقح نص جزء ما تيسر لك اعلم أنه من نعمة الله عليك يستحق ربنا أن تحمده عليها. إذا قرأت القرآن قراءة، قرأت سورة، قرأت آية، قرأت صفحة، اعلم أنها نعمة من الله عليك فاحمد الله عليها. إذا من الله عليك بالوقت أنت تملك وقتا كمملك وقته فتشكر أن كريم، احمد الله على هذه النعمة. هذه أفعال الصالحين، أفعال الصالحين، ونحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الإنسان قد يكسل يعني ملس وقت ملس فتوح، ولكن لا يكون كل الوقت، ليس كل الوقت، إنما وقت الإيمان في القلوب يزيد بالطاعة لله وينقص بابتعاد الإنسان عن الله، ابتعاده عن الذكر، ابتعاده عن الطاعة، وقوعه في المعصية، عدم الاستغفار. طوبى لمن ملأ صحائفه بالاستغفار. نعمة الإنسان إذا عود لسانه على الاستغفار، على الذكر، على قراءة القرآن، على تكرير الفاتحة، على امرأة عجوز في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كبيرة في السن، كان النبي صلى الله عليه وسلم، هذا مسألة كبيرة، هذا إني مسألة besar masalah. Saya nggak أنا ارتبش خلاص jadi sesama aja. الله المستعان. طيب الصدع ما معنى صدع؟ بس يكفي الصوت فقط tidak بس هذا قطع أبوه الصوت عندنا احنا ضبوط هذا هو الجهاز هنا. جيد الجهاز هنا masih بسم الله. جيد جزاك الله خيرا. ما شاء الله. طيب اللهم صل وسلم على النبي لا اله الا الله. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه. إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله راح وأخذ الصوت معه. خلاص جيد. النبي صلى الله عليه وسلم كان صلى الله عليه وسلم يتجول في المدينة، وبينما هو بين البيوت وسط البيوت إذ سمع امرأة تقرأ هل أتاك حديث الغاشية. هذه المرأة تصلي قيام الليل. بسم الله. جزاك الله خيرا. اللهم صل على النبي وسلم. كانت تقرأ سورة الغاشية. بسم الله. كانت هذه المرأة تقرأ سورة الغاشية، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يمر بين البيوت وقراءتها لسورة الغاشية قيام الليل، ليست فريضة صلاة، قيام الليل، وكانت تكررها. فالنبي صلى الله عليه وسلم سمعها تقرأ فجلس يسمعها ويقول نعم أتاني قد أتاني نعم أتاني. هل أتاك حديث الغاشية؟ الغاشية هي يوم اسم من أسماء يوم القيامة. الغاشية اسم من أسماء يوم القيامة. اسم من أسماء القيامة. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم عند بابها يبكي ويقول نعم أتاني صلى الله عليه وسلم. هذه امرأة وقفت تصلي قيام الليل بسورة واحدة، سورة الغاشية.
وبعض الصحابة كان يقوم الليل كله بآية واحدة يكررها ويكررها ويكررها ويتأملها ويتدبرها. التكرار ليس شرطا أن تقوم الليل بالقرآن أن تكون حافظا للقرآن كاملا. قم بما أعطاك الله من القرآن. سورة المزمل مكية أو مدنية؟ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. مكية من أوائل السور، من أوائل السور نزولا على النبي صلى الله عليه وسلم. سمع جبريل، كان النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في طرق مكة فسمع مناديا ينادي يا محمد صلى الله عليه وسلم، فكان يتلفت وهو خائف لا يدري من أين يأتيه الصوت، فيسمع مناديا آخر مناديا يا محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يدري من أين يأتي الصوت، فرفع صلى الله عليه وسلم رفع رأسه فإذا جبريل. رفع رأسه أنت قطعت الصوت. ما شاء الله. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه فإذا جبريل. رفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه فإذا جبريل بين السماء والأرض باسطا أجنحته قد سد الأفق. يقول النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد أنت رسول الله وأنا جبريل. جبريل ينادي يا محمد أنت رسول الله وأنا جبريل. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خديجة بنت خويلد أم المؤمنين رضي الله عنها يقول لها زملوني. أنت kamu أنت أيوة. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى جبريل له 600 جناح 600 جناح قد سد الأفق. ما معنى قد سد الأفق؟ يعني غطى السماء. جبريل عليه السلام يقول له يا محمد أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جبريل. فرجع إلى خديجة المرأة الصالحة النقية رضي الله عنها وارضاها أم المؤمنين يقول لها زملوني. فأنزل الله ماذا؟ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. قم الليل هذا في أوائل القرآن. المدثر وسورة اقرأ باسم ربك الذي خلق وبعض الآيات التي نزلت. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. مش قولا عادي كلام قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. هذه بداية السورة. اقرأوها وتمعنوا فيها. سورة المزمل بدايتها اقرأوها واقرأوا تفسيرها بتمعن. انظروا مدى عظمة القرآن في تربية النفوس، في تهذيب الأخلاق، في تهذيب الأرواح، في سمو الناس وارتفاعهم ورقيهم. عائشة تصف النبي صلى الله عليه وسلم تقول كان خلقه القرآن وإنك لعلى خلق عظيم. والصحابة تصفهم أم سلمة رضي الله عنها أو أحد زوجات النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانوا قرآنا يمشي على الأرض. صحابة النبي صلى الله عليه وسلم فرفعهم الله انتشروا في الأرض وصلوا إلى المغرب ووصلوا إلى أبو أيوب الأنصاري مدفون قريب من اسطنبول رضي الله عنه وأرضاه، وانتقلوا في العراق وانتقلوا ونشروا دين الله عز وجل وحملوه إلى الآفاق وتعبوا وتركوا أهلهم وأوطانهم وبلدانهم في نشر الدين وفي تعليم القرآن الكريم وفي تعليم السنة حتى وصل إلينا. وصل إلى اليمن وإلى حضرموت، فانتقل الناس من حضرموت في التجارة إلى أندونيسيا وإلى ماليزيا وإلى اليابان وإلى الصين ونشروا دين الله عز وجل. فنحن أين نحن من كلام الله في حياتنا من القرآن؟ ترجمها بس من إن شاء الله خلاصة. ترجم لما من الترجمة فقط. جزاك الله خيرا. Jadi kata Syekh
sekecil apapun kita bisa membaca, kemudian sekecil apapun kita bisa kita menghafal, maka gunakanlah itu kita untuk sholat tahajud, kita untuk sholat, kita berdiri untuk dirikan sholat dengan apa yang Allah berikan kepada kita, walaupun itu hanya sedikit dari Al-Quran. Dan ketahuilah bahwasanya apa yang Allah berikan kepada kita dari sedikitnya Al-Quran, Allah itu berhak untuk mendapatkan pujian dari kita. Kita harus bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala karena atas taufik Allah, atas izin Allah, atas persetujuan Allah, kita bisa mendapatkan Al-Quran, baca Al-Quran, menghafalkan Al-Quran. Karena ya memang sedikit kadang manusia itu malas, tapi jangan sampai kemalasan itu pada semua waktunya. Jangan sampai kemalasan itu pada semua waktunya yang kita punya itu malas. Jangan sampai, karena al-imanu yazidu bi ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Karena iman itu bertambah ketika kita pada ketaatan kita melakukan ketaatan terhadap Allah, maka iman kita bertambah. Dan iman kita itu berkurang ketika kita bermaksiat kepada Allah. Kita melakukan maksiat, melakukan hal-hal yang membuat kita lalai, maka pada saat itu iman kita sedang turun. Maka teruslah kita beristiqomah dalam melakukan ibadah bertaat kepada Allah supaya iman kita terus bertambah. Karena kemudian ada perkataan tuba liman mala'a sofatahu bil istighfar. Sahih itu. Dia malaikat sujud sangatlah baik, maksudnya betapa baiknya bagi orang yang memenuhi catatan hidupnya itu dengan istighfar. Maka kita terus beristighfar, mengisi kehidupan kita dengan istighfar karena ketika kita melakukan ketaatan, iman kita akan terus bertambah dan iman kita akan terus berjaga. Pada zaman dahulu, di zaman Nabi Muhammad SAW, ada seorang wanita tua yang dulu Nabi sering jalan-jalan sekitar Madinah. Kemudian ketika sedang jalan di antara rumah-rumah, menemukan atau mendengar seorang perempuan tua yang sedang membaca surat Al-Ghasyiyah. Dan perempuan tua itu tidak membaca, tapi sholat qiyamul lail dengan membaca surat Al-Ghasyiyah. Hal ataka hadithul Ghasyiyah. Kemudian Nabi menjawab dengan menangis, na'am atani, ia telah datang kepadaku. Hal ataka hadithul Ghasyiyah itu artinya apakah telah datang kepadamu kabar-kabar tentang hari kiamat. Al-Ghasyiyah itu salah satu nama dari nama-nama hari kiamat. Kemudian Nabi menjawab dengan keadaan menangis, ia telah datang kepadaku. Dengan menjawab bukan menjawab langsung dengan kepada perempuan, tapi menjawab apa yang dia dengar, apa yang Nabi Muhammad SAW dengar. Kemudian maka apapun itu yang kita miliki dari Al-Quran, kita qiyamul lail dengan Al-Quran, kita gunakan untuk sholat tahajud, kita gunakan untuk sholat malam, apapun yang kita miliki, walaupun hanya sholat pendek. Karena Nabi Muhammad SAW datang kepada Nabi Muhammad SAW surat Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai Nabi Muhammad, wahai Nabi, ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang sedang berselimut, qumil laila illa qalila, berikanlah malam walaupun hanya sedikit. Qumil laila, sholat malam, qiyamul lail. Dan waktu itu datangnya surat ini, Nabi Muhammad SAW sedang jalan di Madinah pada malam hari. Kemudian tiba-tiba ada yang memanggil, wahai Muhammad, katanya, wahai Muhammad. Nabi Muhammad tidak lihat siapa-siapa. Kemudian panggil lagi, wahai Muhammad. Tapi Nabi Muhammad belum lihat siapa-siapa. Tapi ketika mengangkat kepalanya ke atas, maka ketika itu Jibril ada di atas. Jibril ada di atas dan bersamanya 600 sayap. Jibril punya 600 sayap yang telah memenuhi langit. Jadi semua langit itu tertutupi dengan sayapnya Jibril. Maka pada saat itu Nabi langsung takut dan langsung pulang menuju ke rumah dan menemui Khadijah dan berkata kepada Khadijah, wahai Khadijah, selimutilah aku. Maka ketika itu datanglah surat, ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, dirikanlah salat. Qumil laila illa qalila. Dan saya menyarankan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, coba kita tadabburi, kita baca, kita renungi, kita pahami surat Al-Muzammil, awal-awal surat Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Coba kita renungi, kita pahami apa tafsir atau penjelasan dari surat Al-Muzammil yang akan membuat kita termotivasi untuk terus mendirikan qiyamul lail dengan apa yang kita miliki dari Al-Quran tersebut. Karena Aisyah pun
mensifati Nabi Muhammad SAW karena khuluquhul Quran. Nabi itu waktu itu akhlaknya itu adalah Al-Quran. Dan salah satu sahabat Nabi Muhammad, salah satu istri Nabi Muhammad memberikan sifat kepada para sahabatnya, mereka adalah Al-Quran yang berjalan. Mereka mengorbankan dirinya, mereka meninggalkan keluarganya, mereka meninggalkan hartanya, meninggalkan negaranya untuk menyebarkan agama Islam. Mereka pergi sampai ke Maghrib, ke daerah Sudan, daerah Afrika, sampai pada Indonesia ini pada zaman kita sekarang. Itu akan berkat para sahabat juga karena mereka telah berjuang pada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan menyebarkan agama Islam. Jazakallahu khairan. Ahsan. طيب اللهم صل وسلم على نبينا محمد. التلقين انا اقرا وانتم تقرؤون بعدي الان ام لاحقا بعد العشاء؟ setelah صلاه العشاء. Apa dia saya? Nah, minta tolong Ustaz untuk terjemah. Oh, ada terjemah. Ya, tadi hadir.